ХӀокху хьадисехь чӀогӀа хаза кхаъ бу, доккха дозалла а ду нахана диканиг Ӏамош мел болчарна. Башхалла яц хьо да валахь я нана ялахь, хьо хьехархо валахь я хьо хьехархо ялахь, нахана пайда беш мел волчун, АллахӀан герга вуьгуш пайде дерг Ӏамош мел волчун хьокъехь аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Баккъалла АллахӀ къинхетам беш ма ву, иштта цуьнан маликаш а, стигалара а, лаьттара а охӀлу а, шен бена чохь долу зинтиг а, хӀорда чохь болчу къара а цхьаьна къинхетам, гечдар доьхуш ма бу нахана диканиг Ӏамош болчарна. И шадолу халкъ хьан цӀарца хьуна доӀа деш ду-кх, хӀунда аьлча хьо нахана пайда беш, пайде дерг Ӏамош волун дела. Хьо гӀайгӀане веш, сингаттаме денош даьхкича, хьо нахана диканиг хьоьхуш пайде дерг Ӏамош валахь, хӀара хаза кхаъ дагабаийта хьайна».